Bagong Pilipinas, Duterte pa rin. Hello. Bagong Pilipinas, Morning. Pag-uwi na ko ba duty, guys? Oh, uwing po kahulugan. Oh, katong gusto mga ligo sa kahulugan. Alin na kay papugno to. Okay. Duterte pa rin. Karon nga panahon na lami kaligo aron. Good morning everybody. Good morning. Good morning. Sa mundo, Duterte pa rin. Duterte. At dalawa ko kahulugan karon, guys. Duterte. Abraham, Rosalim, Israelitas. So pag-uwi na ako kahulugan karon, guys. Abraham, Jerusalem.